Aduh. Di kampung lagi heboh. Heboh buat masalah pinjol ini, orang pada ada yang sono ditagih, sini ditagih. Gua mah heran. Pinjem duit mana-mana orang ada, pinjol jadi solusi. Itu bukan solusi. Gua mah heran, cuma banyak banget yang pada make. Assalamualaikum. Salam. Saban kalau datang ketemu abang ngedoh ngedoh. Bukan gitu, gua ngedoh-ngedoh. Saking namanya gua ngedoh-ngedoh karena ada yang gua rasain. Apaan lagi? Lu gua minum. Emang hidup kadang punya masalah. Kalau ini dewek-dewekan ujung nyaring. Iya, mantap. Enak ya. Pak, mau dong. Ntar gua bikinin. Nah, ini jaga nih mata gua. Saka apa? Ini berombeng begini. Hidup ya begini, masih pakai begini yang kayak nasi diangin. Enak sih kadang ya. Seger. Nih. Biar jauh tuh gua belinya. Mana? Pasar. Iya. Makan itu jauh juga. Dengan apa lagi, masalah apa lagi? Ini, wah. Kemarin ada orang nelpon gua. Mah, Tahu-tahu marah-marah. Mana? Bapak kenal sama si Anu nggak? Ah, Iya, emang. Itu Pak, dia bawa lari duit saya. Duit dibawa lari. Iya, kan capek ya. Makanya saya kata saya mikir, duit dibawa lari itu orang apa? Orang mah duit kantongin, Kantongin, ditabung. Ditabung. Kalau orang dulu taruh di bawah bantal, bawah kasur, celengin, nyelengin, dicelengin ayam jago, terasa udah penuh, tebok dah. Tebok tak. Mm-mm. Duit banyak. Ada juga begitu kita tebok isinya ora, Iya, mendiambilin mulu kan. Bawahnya ditebok, disorotin sama bocah. Karena dikodekin bang tuh kayak gitu. Iya. Atau abang kecil gitu kan? Iya. Iya kan? Iya lagi. Awan dong, Bang. Aduh, ngentin duit mak gue, ya Allah, ampun ya Allah, karena enggak lagi dah. Ya namanya bocah. Iya. Kalau abang sekarang duit mah bangetan. Tan, karena gue gituin. Iya, karena abang gitu gituin. Cuman itu yang gue puyeng. Apa? Itu ternyata Ah. dia katanya ngutang. Jadi dia ngutang bawa duit kabur orang, bawa dia kabur Iya. bawa duit orang, Hah? Terus abang dicari. Cari, gue ditanya-tanyain. Lah, kok tidak abang yang urusan? Itu dianya. Masalahnya kan yang gue puyeng begini ya. Lah kan dia minjemnya, dia yang minjem. Dia. Ngapa? Gue jadi telepon. Kan gue jadi tahu dia punya utang. Utang. Iya. Itu ya pakai duit dia kan, berarti utang dia. Di bank bukan? Bukan, selidik punya selidik nih. Mungkin gue tanyain bocahnya. Iya. Lah bang, anu nelfon ke abang. Lah iya, lu memang ngasih nomor telepon gua. Lah kagak bang, tuh berarti kan ini. Oh, itu mah namanya benjol. Hah? Benjol itu. Kan bentuk apaan? Itu minjem-minjem online. Pinjol. Iya, Pinjaman online. Benjol, bank online. Nah, Iya. Bank online. Iya, Bisa jadi. Bisa jadi. Itu tukang nakal orang. Iya, ternyata bukan gua doang yang teleponin. Orang lain juga. Ada yang pada di anu loh, di WhatsAppin, di telepon, itu kan berarti dia anu tuh ya, nomornya dia. Disadap. Iya, pakai polisi gitu ya. Iya. Disadap namanya. Diambil. Kalau polisi mah nyadap buat nangkep penjahat. Penjahat. Lah ini mah buat nyebar aib dulu jadinya. Itu dia. Abang diteleponin sama dia. Ya itu sama yang ngasih pinjaman. Jadi efeknya ke mana-mana loh. Lah iyalah. Lah kan lu minjem kagak seberapa. Bunganya jadi gede, lu ngutangnya jadi banyak. Banyak. Ntar gore-gorengnya lu minjem duit timbang bakal beli rokok, rumah kejual gara-gara bunganya. Itu kan sama aja melintah darat. Jadinya, cuman orang apa nggak ngerti. Minjem 50, balikin akhir 500. Gara-gara dia telat berbunga, berbunga, berbunga. Apa bedanya melintah darat? Cuman bedanya mah keren sekarang pakai mesin. Apa namanya tuh? Mesin yang dia anu di handphone. Aplikasi. Aplikasi, yaitu gitu. Cuma kalau yang terdaftar apa bang resmi, yang saya dengar dengar orang yang terdaftar resmi itu mah disamperin ke rumah. Ya gua nggak tahu dah. Cuman kan hitungannya tetep aja begini, kalau bisa mah ya. Iya. Yang begitu mau kurang-kurangin. Ih, jangan sampai. Nyoba-nyoba. Iya. Lah, berarti dia kayak narkoba, Bang. Iya, ketagihan pasti. Jadi minjem dikit nih. Susah dikit ban, Mbak, susah dikit ban. Jadi orang orang bersyukurnya. Ada bakal depo. Abang Iya. suka depo. Depo sih. Itu kalau kita main judi online, Bang. La ilah illallah, Judi itu online. Lagi. Betul, ya masalahnya nggak abang doang. Iya. Juga begitu. Dia nih, aku bakal depo, ah 50 ribu dulu. Itu yang dimainin apa sih? Kan kalau judi mah orang pada main ada remi, gaplek, dimainin tuh. Apa QQ apa? Dia yang langsung muter yang brrrr, dapat itu, Bang, kayak di kota zaman dulu, zamannya zaman Gubernur Ali Sadikin tuh Jakarta ada tuh Hah? yang mesin duit brrrr, gitu kan. Nomor. Ya begitu pokoknya. Eh, tahu gua mah zaman dulu namanya porkas. Kita beli tuh kan tuh. Ada porkas, nomor pasang. Ya, kalau dia mah mesin itu, Bang. Mesin. Oh, iya, kalau misalkan lihat gambarnya akur, Hah? Dia dapat jackpot. Oh, begitu. Jackpot bukan yang naik mobil yang Muntah. Iya, bukan, cuman dia dapat itu banyak. Iya. Nah, tergiur kan waktu itu dia. Iya, cuman kan jadi itu jadi jalan pintas pada itu orang. Sebuah mah begini apa? Lu mau hidup yang wajar-wajar aja gitu ya. Kalau lu perlu, ya lu beli. Kalau jangan roman yang pengen beli. Punya handphone udah cakep, Cakep. Gara-gara niat iklan sama niat temennya, ya lu mah handphone lu gitu nih, handphone gua. Yang apa tuh, cap Gome. Iya, cap buah gerenuk, somplak apa tuh yang mahal banget katanya. Itu kelapa. Iya, kelapa. Iya, itu. Cuma saya melihat tuh kelapa siapa yang gigit tuh kelapanya. Heeh. Au, Asal beli, iya, asal beli. Udah digigit. Kelapanya digigit. Asal dibeli, kelapa udah digigit. Iya kan second berarti. Iya, makanya harga mahal banget. Iya, yo. Lu beli, mendingan kita beli ituan ya, beli apa kaleng, Hah? Kasih benang. Pakai zaman dulu ya. Halo, halo, halo. Iya. Asal orang panjang banget. Zaman dulu kamu anak sekarang udah ngerti. Nggak ngerti. Iya dah, itu mainan tradisional. Cuman begitu, cuman gara-gara gaya, gara-gara gengsi, akhirnya dia mau jalan pintas, dia pinjol. Akhirnya apa? Kebebes utang, jadi malu orang kasih tahu mana-mana. Mana? Iya. Iya, belum lagi mana galak banget lagi tuh yang nelpon ke gua, dia nggak tahu gua kali. Ini apa gimana dia? Halo, iya. Bapak temennya dia. Iya, saya. Emang apa? Bapak dia ada di mana? Ucuy. Kasih tahu. Lah, kata gua sih. Gua ngomong apa? Gua lagi main tak umpet. Gua kali dia lagi di penjara. Jahat. Iya, nelpon. Bapak siapa, Pak? Ah. Gitu nyariin begini. Bapak Smriti apa nih nyariin dia? Beriti. Iya. Kita. Iya, loh, dia taunya kagak, saya dari pinjol. Abis itu gue nyenggak, kagak tahu gue lu. Gue hajar cincin gue gede begini. Kalau berani kata gue. Ah. Iya. Kalau berani lu jual cincin gua. Iya. Nyala. Jadi calo. Jadi dagang cincin gue. Gitu. Itu begitu. Gara-gara itu. Gara-gara itu. Itu, Bang, kenapa saya akhirnya sekarang nih kredit. Lah iya, lu bener aja gini. Itu dia. Kalau abang masalahnya kan gara-gara telepon ya. Iya. Ini nyangkut juga sama saya sebetulnya. Nah. Bukan saya minjam. Biasa kita nih, Pak, panci kemarin gimana urusannya? Nah, kata Bang, ntar dulu ya, lu harus bayar anu, bayar utang gitu. Eh, kok emang utang belum kita? Gitu. Ya udah, iya, besok lu kemari lagi. Utang lagi besoknya nih. Terus, Pok, ini bagaimana urusan, Pok? Ada, besok kan ada pintu kan namanya, pintu kecil. Pok, ada. Eh, besok ya? Besok mulu, nembak mulu, saya kata bagaimana? Kata gue bayar utang, utang apaan? Gue udah beli minjem online. Ya, dia yang minjem apa orang lain? Dia yang minjem. Oh. Jadinya saya agak keduluan, dia ke barang saya. Oh, begitu. Besok-besok saya udah, Bang. Ya, subuh. Tungguin. Lagi Ahyana, oh Ahyana nih, saya Ahyana, Bang, depan rumah mamanya. Ahyana, Ahyana, oh bang, bangun tuh kan dia. Depan pintu, tungguin tuh buka. Kata Pok mana udah, duluan saya yang pinjol. Iya, Wah. Eh, kata dia, ya berjam 12 malam tadi gue ditagih. Ya. Katanya. Eh, tapi ada yang serem juga. Itu pinjol ternyata ada yang minjem bukan dia ternyata. Saya minjem. Iya. Lagi kasus tuh gue dengerin kemarin. Ah. Lu ngapa puyeng banget, Bang? Saya teman saya katanya minta tolong saya. Saya pikir mah dia lancar, Bang, bayarnya. Kabar taunya dia mau kabur. Saya yang iya kabur bersama pinjol. Kata lu lagi bego amat. Data, gimana sih? Iya, jadi dia. Lu yang minjem, lu dah, lu yang minjem. Duitnya gua yang make, tolongin gua, ntar gua bayar ke lu yang bayar ke sono. Iya, jangan gua bayar. Eh, dia mau udah bantuin temennya, temennya mah kabur, jadi dia yang kebebes. Makanya kata gua malu bego. Jadi dia orang mikirnya dia aja minjem. Iya, jadinya mah kan ya kalau yang minjemnya nggak tahu urusan. Apa tadi, aplikasi? Aplikasi. Lah kan taunya Lu. Muka dia, KTP dia, duit gua kasih elu. Lah terus urusan duit lu kemana mah urusan elu. Lah kan begitu dia mah. Iya lah, akhirnya kita lu kepuyang pada. Iya bang, saya puyeng ini. Gas ya lu, bukan kayak gitu. Lagian sih lu kelaguan banget, makanya kalau sama orang mah kita lagi mau nolongin nih, kalau mau nolongin, lu punya duit, dia lagi kesusahan. Kalau bantu, bantu, Bantu. Itu namanya temen. Bu, jangan ngasih solusinya kagak-kagak, atau dia punya solusi kagak-kagak, lu ikutin, bukan masalah kagak enakan. Iya, lah kan dia punya keluarga juga, kalau dia kebus begitu gimana? Belum sama bini ribut. Udah lagi ribut sama bini, anak, Pak. Pak. Kenapa? Ban Kenapa? sepeda bocor. Gila. Rugi. Emang urusan ban, cuman kalau urusan kagak ada duit mau ngomong apa? Iya, leban harga 30.000 pun jadi mahal kalau nggak ada duitnya kan? Jangan kan ban, kalau nggak ada duit mau kalau lagi jesannya itu kayak mahal banget. Mahal banget. Tapi kalau lagi ada duitnya mah, ya ilah elah. Kalau dia punya duit banyak, segala tai-taian dia beli. Apa aja yang nggak perlu, nggak perlu. Itu yang repot. Jadi gua mah prihatin gua sebenarnya sama yang gitu. Maksud gua udah apa? Kalau hidup sesuai kemampuan, Kemampuan. kita, Kebutuhan. Kemauan ntar. Iya. Lebih baik kita kelihatan kagak punya daripada kita pura-pura kaya. Jadi maksa. Iya, tapi dari gitu-gituan ya. Iya. Dengan gua nih, Udah kata rombeng. Rombeng, fix bisa apa AC gua nih, angin cepoy-cepoy. Cepet-cepet. Iya, cincin gua mahal. Iya. Kipas enak berasa. Berasa. Ademnya. Iya, kontrakan, Kontrakan adem. Kontrakan banyak. Kipas berasa. Kipas berasa kata orang lihat, eh ini orang susah kipas aja rombeng. Biarin. Iya, emang kalau lu macem-macem, dah bangga lu gue ya. Iya. Ganas gak gua? Cakep kalau begitu. Iya. Cuman daripada dipaksain nih, begitu, Bang. Iya. Tampilan apa adanya. Apa adanya. Cuman nonton sembahyang kita rapi. Tapi sholat kita bagus, pakai busana kita yang terbaik. Sampai dia kasih gue mau beli tas buat bakal kondangan bagus. Bagus. Kalau lagi reuni gue cakep. Kalau lagi arisan gue mewah. Kagak tahu di dalam dia rungsing gitu. Iya. Tapi kalau kita enak begini, tapi kita mampu buat yang pergi umroh enteng, enteng. Bukan duit apa? Duit kita sendiri, bukan duit utang. Udah kayak gitu kan apa ada ketemu orang, iya benar, ketemu orang dia maksain, ketemu Tuhannya bagiannya coy. Iya. Kan kita mendingan gitu akhirnya. Jadi sama kemarin gini, Bang, sama sama juga ya, ini jualan panci Hah? Kurang modal. Oh gitu? Iya. Berapa duit kurangnya? Dikit, Bang. Berapa? Saya minta 2,5 M aja. 2,5 M? Ya. Ya elah. 2,5 M kecil. Kecil. Ya, besok lu mari lagi. Besok mari Besok lagi. mari lagi. 2,5 M ya. Iya, bukan. Kita nangis bareng-bareng. Lu jangan ada-ada aja lu 2,5 M. Ada. Saya punya kemana lagi ya? Ya, ntar gue bantuin, gue join, join, modal join, dalam usaha. Coba saya pinjol ya. Iya, baru pinjol lu. Beuh, ntar lu gara-gara pinjol jadi benjol. Mau lu. Pinjol jadi benjol. Nah.